Hej, nyob zoo tag nrho ib tsoom me phooj ywg nyob rau saum TikTok no na. Hnub no peb tuaj hlais liaj os, lub ntuj ces ib tshav ib nag na ces peb kuj npaj npaj me ntsis thiab peb ho hlais hlais me ntsis puag nram no los na yom, ces ho los txog ntawm no ces hlais tas ob zes no na. Saib ces yam li ntsuab ntsuab kawg nkaus ces na, tab sis twb hlais tas lawm thiab os. Lub caij no ces lub caij sau liaj na, txhua leej txhua tus los sau xav tas li na. Lub teb chaws no mas kuj zoo nkauj kawg nkaus na, muaj ntau tus mas yam li lawv cov Nyab Laj na yom, ces lawv pheej tuaj thaij thaij duab ua si puag nram tej no na, tab sis tam sim no ces cov nplej twb muab sau xav tas lawm na, ces kuj zoo nkauj tshua heev na. Tsis li ces sij hawm dhau los no na yom, ces nplej ces siab siab rau tim tej roob no ces yeej zoo nkauj kawg na, tab sis tam sim no ces sau xav tas lawm os. Hnub no ces peb tuaj li no, peb ob peb leej kawg nkaus na. Coob kawg na, tus puag tom no yog kuv niam pog ne, ho tus ntawm nyob hais tias ntoo daim phuam no yom, ces yog kuv niam tais na, tus no ces yog kuv tus niam dab ne, tus no kuv tus niam ntxawm na. Ntawm no na, no yog kuv tus hais tias niam dab laug no thiab no yom. Ces hlais tag ces muaj ntsis ntxov zog ces peb nyob ntawm no ib pliag hais lus me ntsis tso na, ces twb yuav npaj mus tsev lawm thiab os. No na, puas sab koj thiab niam ntxawm? Sab kawg thiab os, txav ntoo kub kub li os hnub no. Los es yog li es nej cov liaj sau tag tsis tau na? Ob peb hnub ntawm txav ntoo peb sau tag thiab los mas. Sau liaj no koj saib puas nyuaj thiab puas sab thiab? Txav ntoo mas sab kawg li, tiam sis yog sau nplej ces txav ntoo li ua tau. Li na ib tsoom me hlub txhua leej txhua tus na yom, zoo siab tshaj plaws na, peb lub neej Hmoob ces yog li no xwb os. Neej Hmoob ces khwv khwv kawg nkaus na, txawm tias tshav ntuj los yuav nrog ntuj txeeb, los nag yuav nrog ntuj txeeb xwb na, ces sab kawg nkaus na. Thaum thaum kuv mus ris nplej mas kuv nug tau tias sab tshaj plaws na, ua rau yus ris nce toj tej mas sab kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Nej leej twg ua lub neej Hmoob yam li peb ces nej yeej paub ne yom. Peb sawv daws los ntsib nej li no xwb os, nyob zoo na.